Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Котьку сямен кутском валтӥсез бордысен. Туннэ Олимпи шудонъёс усьтӥськизы. Отчы шаерамы вордӥськем но будэм вить спортсменъёс пырисько. Стартъёс азьын соосын герӟаськылӥз Владимир Невоструев. Валтӥсь ужпум — лымыез утялтон. Ӵапак со сярысь Элькун тӧро ёрос но кар кивалтӥсьёсын вераськиз. Саклык сюресъёслы но липетъёслы. Санэ басьтозы абитуриентлэсь вузэн радъям ужрадъёсын вормонъёссэ. Кыӵе эшшо выльдӥськонъёс чакламын туэ приёмной кампаниын? Шаерамы пусъё йӧскалык печатьлэсь нуналзэ. Выль праздник юнматэмын Кун Кенешен Удмурт Элькунмылэн 100 ар тырмон юбилейзлы сӥзьыса. Туннэ Пекинын Олимпи шудонъёс усьтӥськизы. 24-тӥзэ ортчись тол ӵошатсконъёсы шаерамы вордӥськем но будэм вить спортсменъёс пырисько. Россия командаын Лилия Васильева, Ульяна Нигматуллина но Валерия Васнецова. Нош резервын биатлонист Александр Поварницын но фигуристка Елизавета Туктамышева. Кызьы спортсменъёс дасясько нырысетӥ стартъёслы, дасям сюжетамы. Теперь у нас разница 7 часов, поэтому отсыпаемся, тренируемся, потом опять тренируемся, опять отсыпаемся. Нунал радлыксы сярысь верало спортсменъёсмы. Ульяна Нигматуллина но Лилия Васильева Пекинын туннэ асьме шаерысьтымы тол олимпиадае пыриськисьёс Кун Кенешлэн тӧроеныз Владимир Невоструевен герӟаськизы. Мы очень рассчитываем, что в очередной раз вы покажете, как надо бегать на лыжах. Владимир Невоструев чемпионъёслы выль вормонъёс сӥзе но быдэс шаерен ӵош соосын данъяське. Спортсменъёс но асьсэлэсь мылкыдзэс веразы. Ульяна Нигматуллина шуэ, бызьылон трассазэс чаклаз, со капчи но гылыт. Шугъяськон кужмо тӧл гинэ вайыны быгатоз. Ӵуказе уго тӧллы пумит бызьылоно луоз, шуэ спортсменка. Уго Ульяналэн ӵуказе нырысетӥ стартэз кутске ини. Соослэн вань возможность возьматыны асьме элькунмес, асьме каръёсты, что татын вань адямиос, кудъёсыз быгато именно поддержать карыны и Российской Федерациез, и возьматыны асьсэлэсь быгатонлыксэс. Вот Ульяна вот здесь и тренировалась. А его там в Церепине у нас ещё было, вот этот, для пневматики. Ульяналэн нырысетӥ тренерез Алексей Каратаев тодаз вае Можга карысь спортсменкалэсь куасэн нырысетӥ бызьылэмъёссэ. Туннэ дано тренер Можга нылпи спорт школаын вуоно чемпионъёсты дышетэ. Вылӥ вормонъёс басьтон понна трос ужаны кулэ, вера Алексей Каратаев. Со оглом командаен уж. Тренерлэсь ӵектонъёссэ кылыны, ас янгышъёсыд бордын ужаны, соку медальёс одно ик луозы, шуэ дано тренер. Ульяналэн та куинетӥ олимпиадаез ини. Ӵектонъёссэ тренер котькуд ӵошатсконъёс азьын спортсменкаезлы телефон пыр вераны тырше. Ульяна есть Ульяна, у неё есть своё мнение на всё хозяйство. Что я ей сказал? Будет работать, будет тут всё. Не будет работать, даже всё равно везде работать надо. Немножко заработать, через себя потерпеть где-то, где-то не потерпеть, но прийти на рубеж, посмотреть, обстановку посмотреть, всё посмотреть надо. Это же, знаете, это же процесс, это сложно говорить, понимаете, вы же тоже. Вот она даже когда на Олимпийские игры уехала на первые, тоже там были какие-то переживания. Туэ олимпиадае Можга ёросысь куинь спортсменъёссы сюризы. Котькудӥныз Можга ёрос данъяське. За Ульяну Нигматуллину я буду болеть, как за родную сестру, можно сказать. Но она для меня пример. Ульяна Кайшева, Валерия Васнецова, соос дышетскемын татын, тани та базаысь ик соос потэмын, кыкназы ик. Кутскемын соос биатлонэн вырыны, собере соосыз параллельно Алексей Фёдорович на полиатлон подтянул, шуод, да. Лилия Васильева, со тоже милям школаысьтымы ик потэмын. Нырысетӥ тренерез солэн вал Виктор Карпович Марков. Мон малпасько, вань Можга висёз соос понна. Пекинын тол олимпиадаен ӵошатсконъёс радъясько ини, соос 20-тӥ тулыспалозь мынозы. Можга ёрос сяна, быдэс шаермы оске, спортсменъёс вылӥ данъетъёс одно ик басьтозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош 50 ар талэсь азьло, 1972-тӥ арын, куасэн бызьылон спортысь дано адями Галина Кулакова Саппороын ортчем тол олимпиадаын куинь зарни медаль утӥз. Галина Алексеевна али но тодаз вае, Японие со вормон понна мынӥз. Стартъёс азьын висьыны кутскемез но ӧз люкеты 10 иськем дистанциын нырысетӥ зарни данъет басьтыны, нош вить иськемын нюръяськоно луиз. Ведь после того, как олимпийской чемпионкой стала, ночь нормально не спали, но ладно, через два дня мы бежали. И вот побежала тоже, проигрывая на последнем, предпоследнем подъёме. Венедикт Иванович, старший тренер Каменский, говорит: «Галя, давай, девчата все проиграют, только на тебя надежда». Не знаю, как я собралась, а проиграла 13 секунд уже. Галина Кулакова ньыль олимпиадаосын ӵошатскиз, огъя тямыс медаль утӥз, куинез соос пӧлысь зарни. Нош шаерамы одӥгез валтӥсь ужпум — лымыез утялтон. Ӵапак со сярысь Элькун тӧро ёрос но кар кивалтӥсьёсын вераськиз. Арнялы быдэ радъяськись видеоконференциын Элькунлэн тӧроез саклык висъяны куриз сюресъёслы но липетъёслы. Синоптикъёслэн чакламзыя, тулыспал лымыёз сяна шуныт но луоз. Эсэплэсь 11 градуслы. Соин липетъёс вылын люкаськем лымы шуэрес учыръёсы но вуттыны быгатоз. И у нас уже, вы знаете, по прошлым годам ситуация с пострадавшими от схода снега были. Поэтому главы городов и районов, возьмите на особый контроль этот вопрос. Переходите к практике ежедневных обходов закреплённой территории силами ваших сотрудников, представителей управляющих компаний, депутатов, общественников. Недопустимо, когда из-за чьей-то халатности могут пострадать люди. Элькун тӧролэн косэмезъя, Ижкарын та уж борды басьтӥськизы ни. Туннэ нимысьтыз комиссия эскериз Устинов ёросысь липетъёсты. Со сяна, Александр Бречалов ТСЖ-осты но управляющей компаниосты трос этажъем юрт азбаръёсты лымылэсь утялтон ужын юрттыны куриз. Та косонлэсь быдэсъяськемзэ чаклалозы Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсьёсыз. 23-тӥ тулыспалысен 6-тӥ южтолэзёзь шугъяськонъёс кылдыны быгатозы Якшур-Бӧдья — Шаркан — Заречный — Вишур сюрес вылын. Татын Петуньки гурт вӧзын мувӧй поттӥсьёс гумы кыскон ужъёсын вырозы, усьтозы котыр сюрес. Автомашинаен ветлӥсьёсты та югдурез лыдэ басьтыны куро. Нош туннэ Удмуртиын быдэс кунын сямен ик ковидлы ПЦР-тестъёслэсь дунзэс эскерон ужъёс кутскизы. Это экспресс-тест на определение COVID-19 в связи с тем, что в настоящее время фактически возникает проблема при диагностировании данного заболевания в медицинских организациях. Граждане вынуждены обращаться в аптечные организации для того, чтобы приобретать экспресс-тесты. Прокуратура эскеронъёссэ кутскиз Ижкарысь одӥгез аптекаысен. Дунъёслы саклык висъям сяна, чаклазы тестъёсты утемзэс но. Та аптекаын прокуратуралэн юанъёсыз ӧз кылдэ, но эскеронъёсын соос луозы котькудаз эмъюм вузан интыосы. Туннэ ик чаклан ужен потӥз мерлыко огазеяськон но. Соослэн йылпумъянъёссыя, шаерамы ковидъя лабораторий эскеронъёс 1,5 сюрс манет сыло. Калык фронтысь ёзчиос пусъё, та дунъёс пандемия кутскем дырысен ӧз воштӥське. Мукет улосъёсын коронавируслы ПЦР-тест 2,5-3 сюрс манетозь сылэ. Вуоно арняысен больничной кагазэз дистант амалъя усьтыны быгатозы шаерамы улӥсьёс но. Со сярысь вераз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Эльвира Пинчук. Али нуналлы быдэ эмчиос доры 1,5 сюрс пала висисьёс вазисько. Валамон, котькудзы доры потаны соос уг вутто. Нош куд-огез черламъёс ньыль нуналозь но эмчиез возьмано луо. Нош бӧрысь больничной усьтыку та нуналъёсты лыдэ басьтыны уг луы. Дистанционный больничный. Этот вопрос активно прорабатывается сейчас Министерством здравоохранения. И я думаю, что на следующей неделе мы уже сможем анонсировать новость о том, что больничные листы открываются и закрываются удалённо. Эльвира Пинчуклэн верамезъя, эмъюртэ вуылытэк больничной усьтыны быгатозы коронавирусэн висёнлэн тодметъёстэк яке капчиен висисьёс. Нош Ижкарысь гурт удысъя академия дышетсконзэ дистант амалэ выжтӥз. Со сярысь верамын ректорлэн Андрей Брахицынлэн пуктэтаз. Туннэ вузын 100 котыр студентъёслы коронавирус диагноз пуктэмын. Та лыдпусэз шараяз проректор Светлана Воробьёва. Висёнэз алон вылысь ик пуктэт но кутэмын вал. Дистант амалэ вань факультетъёс выжтэмын. Студентъёс али чакламъёсъя доразы дышетскозы 19-тӥ тулыспалозь. Ковидэн югдур шоры учкытэк, школаез туэ йылпумъясьёслэн кысык вакытсы кутскемын. ЕГЭ сётыны дасяськонъёс кужмояса мыно. Экзаменъёсты умой сётэм луонлык вузъёсы пырыны. Но вылӥ дышетсконниослэн приёмной кампаниязы туэ выльдӥськонъёс чакламын. УдГУысь удмурт филологияя, финно-угроведения но журналистика институтын воштӥськонъёс пумысен тунсыкъяськиз Светлана Добрякова. Удмурт кун университетын экзаменъёсты сётон но документъёсты кутон ласянь котькуд ар воштӥськонъёс луо. Соос пӧртэм мугъёсын герӟаськемын. Шуом, пандемиен сэрен ужкагазъёсты кутон онлайн мынэ. Собере куинетӥ арзэ абитуриентлэн нимтулыз интые СНИЛС-лэн номерез пусйиське. Туэ выльысь санэ басьтозы абитуриентлэсь школаын дышетскыкуз УдГУысь институтъёслэн радъям ужрадъёсазы, олимпиадаосазы пыриськемзэ. Удмурт филологияя, финно-угроведения но журналистикая институтын таӵе амаллы уката но шумпото. Удмурт кылын вераськись нылпиослы асьсэды возьматыны луонлыкъёс кылдо шуыса. Озьы тямысэтӥысен 11-тӥ классын дышетскисьёс понна экономика институтэн ӵош татын визьсынанъя многоборье радъяло. Ещё верам потэ на, тани та милям уже 15 ар мында мынэ наукая нырысь вамышъёсы конкурсмы. Соиз тоже тямысэтӥ, 11-тӥ классын дышетскисьёс понна, татын дышетӥсьёс дасяло пиналъёсын ӵош кыӵе ке но научной уж, пӧртэм-пӧртэм ӧрын, озьы ик шаертодон, фольклор, литература тодон, кылъя ужъёс. УдГУысь институтъёсын радъям вожвылъяськонъёсы, олимпиадаосы пыриськемъёс вузэ пырыкузы ватсаса баллъёс басьтыны быгато. Вормисьёс 10 балл, пыриськемъёс 5. Удмурт филологияя, финно-угроведения но журналистикая институтын туэ дышетскон ӧръёсын но воштӥськонъёс луозы. Озьы журналистикая ӧрын калык куспо журналистика профилез цифровой журналистикаен воштозы. Нош филология ӧрын туэ выль педагогический профилья 20 дышетскисьёсты кутыны чакламын. Мукетъёсыз профильёс озьы ик луозы: удмурт-англи, удмурт-венгер но англи-финн. Экзаменъёс, кин пыре бюджетэ, дунтэк дышетскоз, соослэн экзаменъёс журналистикае сётыны быгато милям соос ЕГЭ ӟуч кылъя, ЕГЭ литературая, но озьы ик творческое испытание. Нош кин филологие пыре, соос быгато сётыны милям ЕГЭ ӟуч кылъя, обществознаниея ЕГЭ, но озьы ик удмурт кылъя традиционный экзамен сёто. Кылем арын удмурт филологияя, финно-угроведения но журналистикая институтэ огъя пырон балл 68 луиз. Туннэ филология ӧрын нырысетӥ курсын очно но заочно 40 пала студентъёс дышетско. Журналистикаын 50 котыр. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Утись вордӥсьтэк кылем пиналъёсын герӟаськем катэ воштонъёс пыртэмын луозы. Со бордын Кун Дума ужа. Тулыс ужан радлыксы сярысь чакланъёссэ вераз Кун Думаысь депутат Андрей Исаев журналистъёсын пумиськонын. Нырысетӥез юан анай-атайтэк кылем пиналъёсын герӟаськемын. Соос школаез йылпумъямзы бере вузэ яке ссузэ дышетскыны пырытозязы пенситэк кылё. Таӵе ик югдур огдырлы ужаны интыяськемзы бере но. Значит, нами внесён законопроект, в самое ближайшее время мы его примем, который сохраняет пенсию по потере кормильца для тех, кто просто подрабатывает в свободное от учёбы время до достижения 18 лет. Озьы ик чакламъёсъя, тулыс сессиын трос пинал будэтӥсь семьяос пумысен но кат кутэмын луоз. Отын быдэс кунын, кинэ лыдъяно трос пинал будэтӥсь семьяосын, огъя луись дунъян мерттэт критерий юнматӥськоз. Выль катын озьы ик пусъемын луозы соослы чаклам огъя федерал капчиятонъёс но. Туннэ шаерамы пусъё йӧскалык печатьлэсь нуналзэ. Выль праздник юнматэмын Кун Кенешен Удмурт Элькунмылэн 100 ар тырмон юбилейзэ сӥзьыса. Чапак та нуналэ 1915-тӥ арын шаерамы нырысетӥез удмурт кылын газет потӥз. Нимаське со «Войнаысь ивор». Туннэ удмурт кылын куать элькун газетъёс но журналъёс печатласько. Гуртоос анай кылын ас ёрос газетъёссэс но лыдӟыны быгато. Удмурт кылын потӥсьёсыз сяна, шаерамы бигер кылын печатласькись газетэн но тодматскыны луэ. Куинь ошмесъёсысь басьтэм вуэн ӝук пӧзьтыса, инвумомылы вазиськизы Ува ёросысь Узей-Тукля гуртын. Ву выльдон нимо вашкала удмурт йылолэз татын ог 10 ар талэсь азьло улӟытӥзы. Верамзыя, куинь ошмесъёсысь ву басьтон адямиез инкуазьлы матэгес каре. Йылоллэн пайдаез вашкалаослэсь куронъёссэс юн чаклам бордын. Соин та ужрадэ вылӥ кужымъёслы оскись, сямъёсты утись, возись адямиос пырисько. Куинь ошмесысь ву ваён со пӧртэм, шуом, микроэлементъёсын котькуд ошмес тырмемын, озьы ведь. Вазь ӵукна шунды ӝужан дорозь адямиосын атскытэк, пумиськытэк турттоно, капчи мылкыдын ошмесысь ваем вуэз огазе карыса, соин ӝук пӧзьтӥськом, соин ми инвумомылы вазиськиськом, вӧсяськиськом, куриськом, тау кылъёс вераськом одно ик. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.